אונז האבן זיך אפגעשטעלט, שלומי האט געיאגט אביסל, איז אונז האלט מיר דא אמר רבא. אונז האבן געזען למעשה אלע די די הנהגות פון די תנאים און אמוראים וואס האבן נישט וואס האבן זיך מחמיר געווען אויף זיך אפילו מיט א בהמה, און יא קוק אריין אין תוס' אביי מחדד ליה מכולה דברא, דף פ"א עמוד א', זאגט עמוד ב', זאגט תוס' נראה דהני אמוראי חומרא בעלמא קא עבדי, ואנן קיימא לן כרבי יהודה, כרבנן דרבי יהודה דאמרי לא נחשדו ישראל לא במשכב זכר ולא בבהמה. איז די אלע אמוראים וואס האבן נישט געלערנט אין די פעלד ווען ס'איז געווען דארט א בהמה, און איז זיי, איז בקיצור א חומרא. און אינטערסאנט איז אז איינער פון די תנאים וואס האבן אזוי געטון איז געוועזן נישט פון דעם ר' מאיר, אונז האבן געזען א מחלוקת תנאים, ר' מאיר אומר הזהרו מפני בתי, ר' טרפון האט געזאגט הזהרו מפני כלתי. איז למעשה א מחלוקת, די גמרא זאגט אז דאס איז א מחלוקת, ווייל אונז האבן געזען אז ס'דא א שיטה אז מען מעג זיך נישט מייחד זיין מיט מיט אפילו מיט א טאכטער, יעצט איז שלא כהלכה. יעצט ר' מאיר איז אונזער משנה, ר' מאיר זאגט אין די משנה, יא יעדע א סתם משנה איז דאך ר' מאיר, ר' מאיר זאגט מתייחד אדם עם אמו ועם בתו, ס'קען זיין אז ס'איז געשען א טשעינדזש ביי ר' מאיר נאך די מעשה וואס ער האט געהאט דא, ר' מאיר האט דאך געהאט ער פלעגט מלגלג זיין אויף עוברי עבירה און ער האט געזאגט און דארט האט ער געהאט א נסיון, ס'קען זיין נאך ר' מאיר האט געהאט א נסיון האט ער געמאכט אקעי ס'איז דא זאכן וואס איז מותר אפילו א טאכטער וואס ר' מאיר האלט אז מותר בעצם לכאורה. איז האט ער מחמיר געווען געענדיגט א נייע הנהגה און עס קען זיין. פיין לאמיר גיין. אמר רבא מתייחד אדם עם שתי יבמות. יעצט איסור יחוד נאכאמאל האבן מיר געשמועסט אז א מאן מעג זיך מייחד זיין מעג זיך נישט מייחד זיין מיט צוויי פרויען. אבער זאגט רבא איז דא פרויען וואס זענען שומרים איינער פון צווייטן ווייל זיי האבן זיך פיינט איינער די אנדערע. איז ווער? שתי יבמות, דאס איז צוויי שוועגערינס צוויי ברידערס ווייבער. איז פארוואס? איז בעצם ווייל וועגן די נעקסטע זאך, און שתי צרות. צוויי פרויען וואס זענען ביידע צרות פאר צוויי אשת איש, יא צוויי פרויען וואס זענען צרות איינער פארן צווייטן, און זיי זיי האבן זיך פיינט, און וועגן דעם איז איז קיינער גייט נישט פראטעקטן די אנדערע, און אויב אויב איינער פון זיי גייט טון עפעס וואס מען טאר נישט, גייט די גאנצע וועלט וויסן. איז וועגן דעם שתי צרות, אדער אישה וחמותה א פרוי מיט איר שוויגער, אדער אישה ובת בעלה, און א פרוי מיט איר סטעפ טאכטער, און אישה ותינוק, איז די איז די אלע די אלע פרויען האבן א פראבלעם איינער מיטן צווייטן. צוויי שוועגערינס ברידערס ווייבער איז ווייטער אייביג דא א חשש אז יענער גייט שטארבן אן קינדער און נאכדעם גייט זי חתונה האבן מיט מיין מאן, בקיצור וועגן דעם איז וועגן דעם איז נישטא קיין פראבלעם פון יחוד מיט די פרויען. יעצט אישה ותינוקת דאס איז דאס איז איינע פון די היתרים וואס קומען זייער שטארק ארויף אין הלכות יחוד, ס'איז אישה ותינוקת שיודעת טעם ביאה ואין מוסרת עצמה לביאה. איז דאס מיינט אז אויב ס'איז דא א מיידל פון לאמיר זאגן אכט יאר אלט, וואס א מיידל פון אכט יאר אלט ווייסט ווען זי גייט זען א מעשה ביאה, זי ווייסט אז דאס איז א פראבלעם, זי ווייסט אז עפעס איז נישט אקעי, אבער זי האט נאכנישט קיין תאווה, ווען זי איז ווען זי איז אלט גענוג אז זי האט אויך שוין א תאווה, דעמאלטס איז זי מתייחד מיט שתי נשים, איז דעמאלטס איז שוין א פראבלעם. אבער אויב זי איז נישט אלט גענוג אז זי איז אז זי האט א תאווה פאר ביאה, מצד שני זי ווייסט וואס זי זעהט, איז דעמאלטס זי א פראבלעם. ווייל דעמאלטס זי גייט רעפארטן וואס זי זעהט, און זי גייט נישט ווערן אינוואלווד. וועגן דעם איז וועגן דעם איז זי א שומר. און דאס איז די היתר פון א שומר. א שומר איז איינער וואס איז אלט גענוג אז ער ווייסט וואס ער זעהט, אבער ער איז נישט אלט גענוג אז ער האט א תאווה. איז איז דאס איז דאס איז דאס קומט זייער זייער שטארק אריין אין הלכות יחוד. אז ס'איז דא עלטערע קינדער איז ממילא איז נישטא קיין פראבלעם. אבער עגעין מ'דארף מ'דארף עס נעמען מער אויף א ערנסטע אופן אבער דאס איז אויבן אויף די די היתר. פיין. הגדילו. איז ס'שטייט אז א אז א אז א טאטע מיט זיין טאכטער לאמיר זאגן קענען שלאפן צוזאמען אונטער איין דאכענע. איז אבער ווען זיי ווערן עלטער שוין נישט. יעצט ווען איז עלטער ווען נישט? וכמה? אמר רב אדא בר איזי אמר רב אסי תינוקת בת תשע שנים ויום אחד, תינוק בן שתים עשרה שנים ויום אחד. א מיידל פון ניין און א יונגל פון צוועלף. איכא דאמרי תינוקת בת שתים עשרה שנים ויום אחד, תינוק בן שלש שנים ויום אחד, א קינד פון א מיידל פון צוועלף און א יונגל פון דרייצן, וזה וזה איז גייט זיך ווענדן אין גייט זיך ווענדן אין איין זאך און דאס איז כדי שיהיו שדיהם נכונו ושרח צמח, דאס איז אויב זיי זענען זיי זענען דעוועלאפט אויב זיי האבן שוין געריטשט יא די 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 דעוועלאפמענט וואס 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 יא די יונגע עלטערע קינדער יונגע טינעידזשער גייען אדורך איז נישט איז סיי דעוועלאפמענט אין גוף און ס'איז אויך א הארמאן בעיסיקלי ס'איז א הארמאנעל דעוועלאפמענט און וועגן דעם איז אין דעם ווענדט זיך עס איז פון יענע פוינט איז איז דארפן זיי איז קענען זיי שוין נישט שלאפן צוזאמען אמר אמר רפרא בר פפא אמר רב חסדא לא שנו אלא אינו בושה לעמוד לפניו ערומה אבל בושה לעמוד לפניו ערום אה ערום אדער ערומה? לכאורה ערומה יא יא אבער איז בושה לעמוד לפניו ערום אסור מאי טעמא יצרא אלבשה ער זאגט אז די בעצם ווענדט זיך נישט אין אין די אין סימנים, זי איז 12 מיט מיט סימנים אן סימנים, ס'ווענדט זיך אויב זי איז אויב זי שעמט זיך צו שטיין נאקעט, ווייל דעמאלטס ווייס איך שוין, אזוי ווי ממש אזוי ווי די חטא אדם הראשון, אז ס'שטייט ולא ולא יתבוששו, אז זיי האבן זיך נישט געשעמט, איינער וואס שעמט זיך איז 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 פרוף, איז עווידענס דערפון אז ס'האט שוין אנגעהויבן ביי זיי דעוועלאפן די די תאווה פאר דעם אויכעט, און ממילא די רגע ווען ס'הייבט זיך אן איז דעמאלטס איז שוין דעמאלטס דארפן זיי שוין האבן א דיסטענס. רב אחא בר אבא איקלע לבי רב חסדא חתניה, רב אבא בר אבא, רב אחא בר אבא, איז געגאנגען צו, איז געווען ביי רב חסדא, רב חסדא איז געווען זיין איידעם. שקליה לבת ברתיה, האט ער גענומען זיין אייניקל, זיין טאכטער'ס טאכטער, אותביה בכנפיה, גענומען, אדער ס'מיינט אז ער האט געשלאפן ער איז געשלאפן מיט איר אין בעט, דאס הייסט ער איז געשלאפן אין זיידי'ס בעט, אדער ער האט איר געהאלטן מורא'דיג נאנט, כאילו עס וואלט געווען אינאפראפריעט פאר א עלטערע מיידל, אבער זי איז א קליינע מיידל, סאו יא, מצד שני איינער וואס, איינער וואס יעדע מאל, איינער וואס הייבט אויף א פינף יעריגע מיידל און יענער האט נאך די פראבלעם מיט דער וואס מאכט די, יא, יא, נאטירליך, זיין אייניקל. זי זעצט אויפן שויס, ער האט זייער שטארק, זעט אויס מער ווי סתם געזעצט אויפן שויס, זעט אויס ממש א גרעסערע מער מער קלאוז ווי דעם, אמר ליה, לא סבר לה מר, לא סבר לה מר דמקדשא, דו ווייסט נישט אז איך האב איר שוין חתונה געמאכט, זי איז א אשת איש. די פינף יעריגע מיידל איז א אשת איש. אמר ליה, עברת לך אדרב, דאמר רב יהודה אמר רב, ואיתימא רבי אלעזר, אסור לאדם להתקדש את בתו כשהיא קטנה, עד שתגדיל ותאמר אני רוצה. איך דארף וויסן אז זי איז א חתונה געהאטע פרוי? מען טאר נישט חתונה מאכן א פרוי די עידזש, וואס מיינט מען דארף וויסן אז חתונה מאכן א מיידל אזוי? די הלכה איז מען טאר נישט חתונה מאכן א מיידל ביז זי ווערט אלט גענוג אז זי זאגט בפלוני אני רוצה. זאגט ער, בסדר, איך האב טאקע עובר געווען אויף רב, אבער דו האסט עובר געווען אויף שמואל. דאמר ש, יא, איך האב טאקע עובר געווען אויף רב, ומר נמי עבר עליה דשמואל. דאמר שמואל אין משתמשים באשה. שמואל זאגט אז מיט מיט טשעפען נישט קיין פארשטיי ווייט פון די גאנצע זאך. אין משתמשים באשה, אונז האבן שוין געזען פריער ביי גדולה ביי קטנה דף ע', איז דא דא א אישה, דו שטיי ווייט פון די גאנצע זאך, וואס מאכסטו משוגע, שרייסט מיך אן איך האב איר חתונה געמאכט, דו האלט נישט פרויען אזוי, זאגט ער זאגט אים סארי, אנא, כאידך דשמואל סבירא לי דאמר שמואל הכל לשם שמים, אלץ איז אין קאפ, אלץ איז אין קאפ, לאז מיך אפ, א קליינע מיידל, דאס איז און דאס איז נישט דאס דאס האט גארנישט מיט מיט אישות, זי איז מיין אייניקל, איך מעג איר האלטן אויף מיין שויס, דאס דאס איז די דאס איז די שמועס. אבער על כל פנים לכאורה דאס איז טאקע די די יא, פיין. יא, דאס איז בעצם די רול. די רול איז אז הכל לשם שמים. יעצט הכל לשם שמים מיינט נישט בעצם אז איינער קען יעצט טון וואס ער וויל און זאגן הכל לשם שמים, פארשטייט זיך. הכל לשם שמים מיינט אנעסטלי אז אין הכי נמי וואס איז נארמאל אין הלכות דרך ארץ, און און איינער וואס טרייבט איבער אויף דעם, אקעי דאס איז מיין האמבל אפיניען, אבער עס איז נישט קיין חומרא פארשטייט זיך, עס איז אבסעשאן, און זייער זייער נישט א העלטי נושא, אבער אבער מען דארף טאקע זיין זהיר און נעמען ביידע זייטן, מיינינג מצד אחד נישט נישט אבסעסן, וועגן איינער וואס אבסעסט טוט פאר קיינעם נישט קיין גוטס, מצד שני לייגן די זאכן וואס מען דארף יא קען מען אביסל מחמיר זיין אויך. לא ילמד אדם זאגט די הייליגע משנה לא ילמד אדם לא ילמד אדם רווק. א סינגל מענטש זאל נישט לערנען מיט קינדער, סופרים, ולא תלמד אשה סופרים, און א פרוי זאל אויך נישט לערנען מיט קינדער. רבי אלעזר אומר אף מי שאין לו אישה לא ילמד סופרים, אויך נישט נאר א רווק, אויך איינער וואס האט נישט קיין פרוי. לכאורה מיינט עס אז זיין פרוי איז נישט דא לאקעלי, אזוי מוז מען זאגן, מ'וועט זען באלד אין גמרא וואס עס מיינט. רבי יהודה אומר לא ירעה רווק בהמה, ער זאל נישט זיין קיין פאסטוך, ולא יישן שני רווקים בטלית אחת, וחכמים מתירים. רבי יהודה זאגט אז אז איינער וואס האט נישט קיין ווייב זאל נישט פאשען קיין בהמות, און זאל נישט שלאפן צוויי רווקים בטלית אחד, דאס איז וועגן אלס משכב זכר און משכב בהמה, די חכמים זאגן אז עס איז נישט קיין פראבלעם. מאי טעמא? פארוואס מעגן פארוואס זאל זאל א רווק מיט א אישה נישט זיין א סופר? אילימא משום יניקה, אז ס'דא א חשש אויף די קינדער, והתניא אמרו לו לרבי יהודה די חכמים פון סוף פון די משנה האבן געזאגט פאר רבי יהודה לא נחשדו ישראל על משכב זכר ולא על בהמה, אידן זענען נישט חשוד אויף משכב זכר און אויף א בהמה, איז אויב אזוי פארוואס האסטו א פראבלעם אז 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 א א רווק זאל נישט אויסלערנען פאר קינדער, זאל מען נישט מורא געהאט טשעפענען די קינדער, אלא רווק משום אמהות הוא דיניקה, אישה משום אבות הוא דיניקה. מען רעדט נישט די פראבלעם איז נישט די קינדער די פראבלעם איז זייערע מאמעס און זייערע טאטעס און וועגן דעם זאל סיי א פרוי און סיי א א א רווק זאלן נישט זאלן נישט לערנען מיט קינדער. רבי אלעזר אומר אף מי שאין לו אישה איבעיא להו מי שאין לו אישה כלל או דילמא בשאינה שרויה אצלו, וואס מיינט מי שאין לו אישה? דאס מיינט איינער וואס האט קיינמאל נישט חתונה געהאט, אדער איינער וואס זיין ווייב איז נישט ביי אים, מיינט אזוי, די תנא קמא זאגט שוין לא ילמד אדם רווק, איז איז א סינגל מענטש האט מען שוין שטייט שוין, יא? איז די שאלה איז וואס קומט ער יעצט מוסיף זיין, סאו בעצם איז דא צוויי זאכן וואס ער קען מוסיף זיין, איינס איז אז איינער וואס זיין ווייב איז נישט דא, אינה שרויה אצלו, אדער מיינט עס אז איינער וואס האט קיינמאל נישט חתונה געהאט, רווק מיינט איינער וואס האט נישט יעצט חתונה געהאט, און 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 ער זאגט מי שאין לו אישה, פארקערט רווק לכאורה וועט מיינען איינער וואס האט קיינמאל נישט חתונה געהאט, און און ער זאגט מי שאין לו אישה איז איינער וואס האט חתונה געהאט אבער יעצט איז ער נישט חתונה געהאט ווייל ער איז א גרוש, דאס איז די שאלה אדער א אלמן, איז בקיצור די שאלה איז מיט וואס איז ער מוסיף, איז ער מוסיף אז איינער וואס האט קיינמאל נישט חתונה געהאט אדער איז ער מוסיף איינער וואס איז יעצט חתונה געהאט אבער זיין ווייב איז נישט דא? פיין. איז זאגט די גמרא, תא שמע, אף מי שאין לו, אף מי שיש לו ואינה שרויה אצלו לא ילמד סופרים. אפילו איינער וואס האט א ווייב אבער זי איז נישט דא, זי איז אין קאנטרי, איז ער זאל נישט זאל נישט לערנען מיט קינדער, איצט אגעין, אין א חדר ווי ס'איז דא באסינג, פארשטייט זיך איז די גאנצע פראבלעם נישט קיין נושא אפילו. און. יש לעיין די סיסטעם פון פון גנים אבער בסדר אזוי ארבעט עס היינט דעסוועגן נעם עס הכל לשם שמים פיין תניא אמרו לו לרבי יהודה לא נחשדו ישראל משכב זכר ולא משכב בהמה איז מען דארף נישט חושד זיין אויף דעם און וועגן דעם היות אידן זענען נישט חשוד אין דעם און נישטא קיין יחוד אין דעם און מען דארף נישט טראכטן וועגן די נושא בכלל. זאגט די הייליגע משנה, כל שעסקיו עם הנשים, איינער וואס זיין ביזנעס איז מיט פרויען, ער פארקויפט פרויען קליידער, ער פארקויפט פערפיומס, די מיני זאכן, ער לא יתייחד עם הנשים, ער טאר זיך נישט מייחד זיין מיט פרויען, און אפילו אויפן ווי אנדערע מענטשן מעגן יא, טאר ער נישט. לאמיר זאגן מיט אסאך, ס'קען זיין אז די הלכה איז אז אין א פאבליק פלאץ אפשר, כ'בין נישט זיכער, אבער בקיצור היות ער איז זייער היימיש מיט די פרויען ווייל דאס איז זיין ביזנעס און מילא ער טוט מיט פרויען א גאנצע טאג אלע פרויען קענען אים און די פרוי זאגט ארדער מיך דאס די פרוי זאגט קויף מיך יענץ און ממילא איז ער איז דא א עקסטערע ער דארף עקסטער מקפיד זיין אויף יחוד. ולא ילמד אדם בנו אומנות הנשים און איינער זאל נישט אויסלערנען זיין זון אריינצוגיין אין די ביזנעס. ר' מאיר אומר לעולם ילמד בנו אומנות נקיה וקלה איינער זאל אויסלערנען פאר זיין זון א ריינע קלינע גרינגע ביזנעס. ויתפלל, איי ס'מאכט נישט קיין געלט, יתפלל למי שעושר ונכסים שלו, ער זאל דאווענען, די אייבערשטער געבט פרנסה, איז איז ער וועט נעמען א אומנות נקיה וקלה וואס אין הכי נמי קען זיין אויב ער וועט עפענען א א סטאר אויף אויף די באורדוואלק וועט ער האבן מער געלט, אבער מלאכות נקיה וקלה איז מתפלל למי שעושר ונכסים שלו, פארוואס שאין אומנות שאין בה עניות ועשירות? יעדע ביזנעס איז דא אין דעם א עניות מיט א עשירות. און ממילא איז פארשטייסטו אליין איז שלא עניות מן האומנות ולא עשירות מן האומנות. איז אויב אזוי, ס'איז דא איינער וואס האט א נורסינג האום און איז באנקראט, און ס'איז דא איינער וואס. וואס טוט ווייס מיין פארקויפט טשאטשקעס און ער מאכט שיין פרנסה, איז די איז זעסטו אז די נקודה איז נישט אין די אין די אינדעסטרי, די נקודה איז די מענטש, איז הכל לפי זכותו, איז ממילא הכל איז אלץ האט מיט די זכות פון די מענטש, איז וועגן דעם איז לערן דיין זון אויס א קלינע ריינע סמוט ביזנעס און און דאווען, און אנשטאטס די דאס איז צו קאמפענסעיטן מיט די דאווענען. רבי שמעון בן אלעזר אומר, ראית מימיך חיה ועוף שיש להם אומנות? האסט אמאל געזען א חיה ועוף וואס טוען אין פרנסה? אין מתפרנסין, שלא בצער. זעסט דאך זיי אלע האבן פרנסה שלא בצער, זיי אלע געבן זיך א עצה. והלא לא נבראו אלא לשמשני, זיי זענען דאך נאר באשאפן געווארן משמש צו זיין דעם מענטש. ואני נבראתי לשמש את קוני, און איך בין דא און איך באדין די אייבערשטער, נו, אינו דין שאתפרנס שלא בצער, איז פארוואס דארף איך זיך מוטשענען פאר פרנסה? דער דער מוריטשקע דארט טוט גארנישט פאר קיינעם, און ס'איז בסדר, ס'איז דא גענוג געלט פאר די מוריטשקע, און איך דארף זיך שוויצן דא זיך משוגע מאכן? נאר וואס? אלא שהראיתי מעשי וקיפחתי את פרנסתי. לכאורה רעדט ער נישט פון זיך, ווייל ער האט גארנישט געקענט טון ארויסהעלפן די נושא, פשטות רעדט ער פון די חטא אדם הראשון, אז די מענטש איז אויך באשאפן געווארן אויף אן אופן ווי ער האט גארנישט געדארפט טון, די מענטש איז באשאפן געווארן געווען אין גן עדן, גן עדן איז געווען כל עץ מאכל ער האט אלעס געקענט עסן, ער האט אלעס געקענט טון, נאר אונז, אונז האבן זיך געזוכט פראבלעמס, און ממילא אונז האבן זיך קאראפטעד און ווי מעסד ארסעלווס אפ. אבער ס'קען זיין אז א מענטש קען צוריק גיין אין א געוויסע בחינה צו דעם מצב, קען זיין, קען זיין ער מיינט יא אפילו היינט, ווייל קען זיין א עובד השם, כפירים רשו ורעבו ודורשי השם לא יחסרו כל טוב, יא דאס מיינט עס, אז די לייבן איז פארקערט, ס'מיינט פארקערט, אז די לייבן מוטשענען זיך יא, זיי דארפן גיין האנטן, זיי דארפן זיך גיין משוגע מאכן, אבער יראי השם קומט צו זיי די עסן צום טיר, עפעס אזא בחינה, איז קען זיין דאס איז זייער זייער א הויכע מדריגה, אבער על כל פנים. יא, אבא גוריון איש צידון אומר בשם אבא גוריון, לא ילמד אדם את בנו חמר, סאו די ביזנעס זאלסטו נישט אויסלערנען פאר דיין זון. חמר איז בעיסיקלי א חצי טראק דרייווער, חצי טעקסי דרייווער, איז איינער וואס איז די חמורים האט געשלעפט אויף, מ'איז געגאנגען פון איין פלאץ צום צווייטן. איז די אלע די אלע מענטשן אז א חמר איז א גמל איז די זעלבע זאך וואס א חמר טוט נאר ער טוט עס מיט קעמלען סאו ער גייט ווייטערע פלעצער ער גייט אין די מדבר ספן א קדר קדר איז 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 מיט מיט א וואגן יא ער שלעפט וועגענער א חמור ער שלעפט וועגן די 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 קדר שלעפט מסתם וועגעלעך אויף מיט פערדן קען זיין. א ספן איז איז שיפן, א רועה איז א רועה, און א חנווני איז א איז א סטאר אונער, איז די אלע אומנותן אומנות ליסטים, די אלע מענטשן זענען גנבים, יעצט פארוואס? יעצט די אלע די שלעפערס, מינינג די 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 דרייווערס, זיי זענען געווען זייער מצוי, עגעין, לכאורה היינט א היינטיגע איינער וואס דרייווט א טראק זאל מאכן גוטע זיסע לעכטיגע פרנסה, לכאורה רעדט מען נישט פון אים. מען רעדט פון איינער וואס דארט איז געגאנגען ביסט געווען אינצווישן צוויי שטעט, ביסט געווען אין פעלדער, איז ביסט דא, וואס האסטו געטון? האסט געדארפט עצה געבן, ביסט געווען הונגעריג, האסט געזען איינעמס איינעמס ביימער, און האסט נכנסים ולוקטין עצים מן הכרמים ופירות, און אלע די זאכן, און די די אנדערע זאך איז יא, שנשכרים לאדם ומעבירין על תנאים, דאס איז יא א פראבלעם, און ער זאגט אז האסט גענומען א מענטש פאר א געוויסע רעיט, און נאכדעם ווען דו ביסט שוין אינמיטן וועג, קענסטו טון וואס דו ווילסט, ווייל דו האסט זיין סחורה און דו האסט דאס, און דו זאגסט אה, ס'איז געווען טרעפיק, ס'איז געווען וואטעווער, און דארט איז דאס איז א געוויסע פראבלעם עד היום הזה טאקע, וואס? יא דאס איז זיכער נישט, איז איז דאס איז א פראבלעם, יעצט א רועה אויכעט, א רועה איז גייט פאשעט אין פרעמדע פעלדער, און א חנווני איז פארקויפט סחורה איז ער ער ערשטנס אסאך מאל דער חנווני האט אריין געמישט אין זיין וויין האט ער געדיילוטעד אביסל אבער מיין פראבלעם מיט בלויע מילך איז ניין דו קויפסט בלויע מילך אדער קויפסט קדם לייט גרעיפ דזשוס קיינער האט דיך נישט געבעטן צו קויפן לייט גרעיפ דזשוס אבער אבער דאס איז געווען די פראבלעם זיי פלעגן דיילוטן די וויין זיי פלעגן אריינמישן שטיינער אין די ווייץ אז עס זאל וועגן דאס, בקיצור פלעגן טשיטן די סיסטעם, איז די דאס איז די סיסטעם יא, די סיסטעם איז בעצם געווען טשיטינג, און אויך זיי נעגאושיעטן פרייסעס אסאך מאל, וואס איז ממש אונאה, זיי טשיטן מענטשן מיט זייער נעגאושיעישאנס, בקיצור די אלע זאכן זאגט ער זענען נישט קיין גלאטע ביזנעס, איז רבי יהודה אומר בשמו, החמרין רובן רשעים, הגמלין רובן כשרים, רוב פון די חמרים פון די מענטשן וואס פירן די חמורים זענען רשעים, רוב פון די גמלים זענען כשרים, ספנין רובן חסידים. טוב שברופאים לגיהנום. והכשר שבטבחים שותפו של עמלק. און די בעסטע טבח איז א שותף פון עמלק. איז וואס ס'מיינט איז אזוי. די חמורי ריבי רשעים האבן מיר ווייטער געשמועסט ווייל זיי נעמען עדווענטעדזש פון די מענטשן. די גמלים מצד שני איז זיי גייען אין די מדבר און די זעלבע סיבה איז פאר די ספנים אויכעט און זיי זענען א גאנצן טאג אין א מקום סכנה און איינער וואס איז א גאנצן טאג אין א מקום סכנה איז למעשה איז ער האט א לב נשבר ער דאווענט אסאך ער זאגט אסאך ר' יצחק בן שרה סאשע זאגט אסאך תהלים און איינער וואס איז א שיף שיף איז זייער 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 א ריסקי ביזנעס און וועגן דעם איז איז א מענטש וואס טוט תשובה א גאנצן טאג פיין איז דאס מאכט זיי בעסערע מענטשן יעצט די די סיבה וואס טוב שברופאים לגיהנום איז ווייל איז ווייל די דאקטוירים זייער גאנצע ביזנעס איז נאר אז מענטשן ווערן קראנק און ממילא וועלן זיי אייביג געבן א רפואה פאר א מענטש וואס גייט אים קראנק מאכן יעצט איך בין זייער זייער נישט ענטי דאקטער אין די היינטיגע צייטן סאו איך מיין אז מען קען עס עפלייען צו אסאך אלטערנעטיוו הילערס אויך, אין די סענס אז אז זיי געבן דיך האמיאו, איך וויל נישט אריין אין די גאנצע זאך, איך וויל נישט, אבער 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 דאס די מען דארף איז לאמיר זעהן רש"י'ס פשט איז אזוי, אינו ירא מן החולי, דאס איז אויף טאקע וואס דו קענסט עפלייען צו סתם צו א, איינע פון די וועגן וואס א מענטש טוט תשובה איז ווייל ער ווערט קראנק, און איינער וואס ווייסט אייביג וואס צו טון ווען ער ווערט קראנק איז בעצם טוט נישט אזויפיל תשובה ווי אנדערע מענטשן. דאס איז די ערשטע פשט אין רש"י. און יא ואינו משעבד לבו למקום, ופעמים שהורג נפשות יש בידו לרפאות העני ואינו מרפא. און דאס איז א מענטש וואס זאגט בעצם א דאקטער איז דא א טענה אז דו קענסט העלפן מענטשן אבער דו ביסט נישט אין אווערס, דו ביסט נישט נישט אין פרעקטיסינג אווערס, און אין הכי נמי, וועגן דעם איינער וואס קען טאקע העלפן מענטשן און ער העלפט נישט, איז דא א איז דא א ווארט פון רבי חיים זאנענפעלד טוב שברופאים לגיהנום, אז די בעסטע רפואה פאר א מענטש איז בזיונות, איז בושות, וועגן דעם די טוב שברופאים די בעסטע דאקטער פאר א מענטש, ער גייט אין גיהנום ווייל דער וואס פארשעמט זיין חבר סוף כל סוף גייט אין גיהנום, אבער דאס. אבער איך האב געהאט א חבר א דאקטער, איך האב אים געזאגט אז טוב שברופאים לגיהנום מיינט אז דאקטוירים, רוב דאקטוירים וואס איך קען זענען נישט נארמאלע גוטע מענטשן, דאקטער שיינער געדענק איך געווען אויפן וועג צו די חופה פון זיין טאכטער און איז געלאפן צו א קאל, אבער האב איך געזאגט אז טוב שברופאים לגיהנום מיינט אז ס'דא די גוטסקייט אין געוויסע דאקטוירים וואס איז מחייב יעדער מענטש, די גמרא זאגט אז הלל מחייב את העניים, און יא, איז די טוב שברופאים איז בעצם א לייעביליטי פאר אלע פון אונז, איך מיין דאס איז. קען אביסל לייכטער מאכן די און הכשר שבטבחים מיט די בעסטע בוטשער איז שותפו של עמלק ווייל עט די ענד אוו די דעי איז עוסק זיין אין האקן פלייש און אראפ טשאפן בהמות קעפ איז מרגיל א מענטש א רציחה און דאס איז דאס מאכט מענטשן דאס מאכט מענטשן אביסל אנסענסיטיוו דיסענסיטייזד און דאס דאס איז וואס? ניין, רש"י זאגט טוב שברופאים לגיהנום איז ווייל א בוטשער האט א פראבלעם אויב די קי איז נישט כשר, יעצט אגעין דאס איז ממש דאס איז ממש נישט אפליקעבל היינט, אבער וואס איך האב געזאגט איז אפליקעבל היינט, אויב דאס, אויך ווייניגער היינט, יא די קצב האט דאך די פיקטשער פון די גרויסע דאס, אבער על כל פנים רש"י זאגט וועגן דעמאלטס האט א טרייף א בהמה מיט א שאלה איז געענדיגט, האט א ריזיגע אינוועסטמענט יעצט פארלוירן און נישטא קיין געלט, וועגן דעם פלעגן זיי נישט פרעגן אזויפיל שאלות, און דאס איז האט מאכיל געווען די גאנצע שטאט טרייף איז דאס א פראבלעם. ר' נהוראי אומר, מניח אני עשיתי כל אומנות שבעולם, איך לאז איבער אלע ביזנעסעס ואיני מלמד את בני אלא תורה, איך לערן אויס מיין זון תורה, שאדם אוכל משכרו בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא, ושאר כל אומנות אינו כן. כשאדם בא לידי חולי או לידי זקנה או לידי יסורים, אינו יכול לעשות מלאכתו, הרי מת ברעב. בזקנותו הרי מת ברעב. איז ער זאגט אזוי איך לערן אויס מיין זון תורה פארוואס וועגן יעדע אנדערע ביזנעס ער וועט ווערן אביסל קראנק ער וועט האבן א שווערע טאג א שוואכע טאג איז ער וועט ער שטארבן פון הונגער וואס איז דאס וואסער מין ביזנעס איז דאס? פארוואס לערנען תורה? תורה וועט אים אלעס באגלייטן א גאנץ לעבן ס'וועט אים געבן צו עסן ס'וועט אים געבן חיות ס'וועט אים געבן א לעבן. תורה אינו כן אלא משמרתו מכל רע בנערותו, ווען ער איז יונגער וועט עס אים היטן פון עבירות און אים היטן פון שטותים, ונותנת לו אחרית ותקוה עס געבט אים האופ און א פיוטשער, בזקנותו ווען ער איז עלטער ובנערותו מה הוא אומר וקויי השם יחליפו כח, אז די די וואס האפן אין די אייבערשטער וועלן האבן כח און פרישקייט, ובזקנותו מה הוא אומר עוד אני במשיבה, וכן אמר אברהם אבינו ואברהם הזקן, אוי א שאד, מען דארף דאס לערנען נאך צוויי טעג וואלט געווען תורה לשמה, ואברהם הזקן ואברהם הזקן והשם ברך את אברהם בכל. נעקסטע וואכעדיגע פרשה, אז די אייבערשטער געבענטשט אברהם אבינו מיט אלעם אפילו ווען ער איז געווען עלטער. און מצינו באברהם שעשה כל התורה שעשה אברהם כל התורה כולה עד שלא ניתנה שנאמר עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמע משמע אה כ'מיין דאס איז יא די וואכעדיגע פרשה. ניין ס'איז נישט. פיין. עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמע משמע אברהם האט געהיטן די תורה וועגן דעם האט די תורה אים באגלייט א גאנץ לעבן ס'האט אים גארנישט געפעלט געהאט א גוטע לעכטיגע לעבן און וועגן דעם מניח אני כל אומנות שבעולם און ער רעדט נישט פון זיך, יא דו זעסט ער זאגט נישט אז איך גיי נאר לערנען תורה אגאנצן טאג, און דאס לכאורה ארבעט נישט, ווייל ער האט האט אחריות אויף זיין ווייב און קינדער, איז וועגן דעם זאגט ער אבער מיין זון, פינישט, איך לערן נישט אויס מיין זון א ביזנעס, זאל מיין זון לערנען, איז מיין זון האט נאכנישט קיין ווייב און קינדער, איז ער וועט לערנען יעצט, וועט ער לערנען, די תורה וועט אים אפהיטן, ער וועט וואקסן א גרויס תלמיד חכם, און דאס איז די ביזנעס וואס איך לערן אים אויס פאר לייף, תנו רבנן, כל שעסקיו עם הנשים סירו רע, יעדער וואס דיעלט מיט פרויען איז גייט נישט אין גוטע דירעקשאן. וואס איז סירו רע? יא, מנהגי רע. ס'קומט נישט קיין גוטע זאכן דערפון. ווער זענען זיי? כגון, הצורפים, וואס מאכן די דזשולערי, סריקים, די וואס מאכן אויך דזשולערי, יא, פרויען, זיי מאכן קליידער, זיי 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 קלינען אדער זיי קעמען די קליידער פון פרויען. הנקירות איז די מענטשן וואס. ווען מ'האט א ריחיים, מ'דארף מאלן ווייץ, איז דא א לאך וואס מ'דארף קלינען די גאנצע, זיי זיי טוען אין די גאנצע ביזנעס, רוכלים זענען פעדלערס, און זיי פארקויפן פערפיומס די רוכלים, הגרדיים זענען די וועבערס, ספרים איז איז די העירקאט מענטשן, כובסים איז די די כובסים איז די לאנדרי מעט, הגרע איז די א פלעבאטאמיסט, איז אמאל דאס געווען א גרויסע רפואה, נעמען בלוט איז געווען א גאנצע עסק אין רפואה, און ממילא מען פלעגט גיין צו זיי זייער אסאך, הבלן איז א בעדער, והבורסקי איז א איינער וואס מאכט לעדער. אין מעמידין בהם לא מלך ולא כהן גדול מאי טעמא לא משום דפסילי נישט ווייל זיי זענען פסול, אלא משום דזילי אומנותייהו זיי האבן ביליגע ארבעט, זיי האבן ביליגע ארבעט, זיי איז וועגן דעם מען קען נישט א מלך דארף זיין א רעספעקטעבל מענטש דו קענסט נישט אוועק שטעלן אויך די מענטשן דיעלן מער מיט פרויען ווי אנדערע מענטשן און וועגן דעם די מענטשן דארפן זיך עקסטער היטן. תנו רבנן עשרה דברים נאמרו בגרע בגורע דאס איז דער מענטש וואס נעמט די בלוט מהלך על צידו ער גייט אויף זיין זייט ורוחו גסה און איז א גרויסע בעל גאווה ונתלה ויושב די אלע דריי סימנים כ'האב נישט פונקטליך ארויס וואס זיי זענען, ער זיצט נישט נארמאל, און ער גייט נישט נארמאל, איך ווייס נישט פונקטליך וואס דאס איז, ער גייט עפעס א פאני, ער וואקט אויף עפעס א פאני וועג, וואס דאס איז משדר א געוויסע גאווה, און ער זיצט אויף א פאני, קען זיין ער זיצט אזוי צוריק, איך ווייס נישט, וואס איז, בקיצור, ער עקט אין א וועג וואס איז משדר, וואס גיבט אפ ווייבס פון עליטיזם. ועינו צרה. ועינו רעה, האט א שלעכט אויג, און א אומפארגינענדיגע אויג, ואוכל הרבה, ער עסט אסאך, ומוציא קמעא, און גיבט ארויס ווייניג, וחשוד על העריות ועל הגזל ושפיכות דמים. אנדערע ווערטער, זוך דיך א אנדערע ביזנעס. דרש בר קפרא, לעולם ילמד אדם את בנו אומנות נקיבה קלה מהו, אמר רב יהודה, מחטא דתלמיותא, דאס מיינט נייען, נייען געוויסע, הא? סטיטשינג זעט זיך אויס אויף א געוויסע, סטיטשינג איז עפעס א מין וועג פון נייען. יא. תניא רבי אומר אין לך אלא אומנות שעוברת מן העולם. יעדע ביזנעס אין די וועלט דארף מען האבן. נאו מעטער וויפיל מען האט געהאקט אויף דעם, מען קען גארנישט טון אן די אלע ביזנעסעס. אן די ספנים, מיט די מיט די חמרים, מיט די טבחים וואס איז שותפו של עמלק, מיט די רופאים זיכער נישט, מען דארף האבן אלע די מענטשן. אבער אשרי מי שרואה את הוריו באומנות מעולה, אוי לו למי שרואה את הוריו באומנות פגומה. יא, גערעכט, יעדע ביזנעס איז נעסעסערי. סוף כל סוף, דיינע קינדער האבן נאר דיך אלס א טאטע, זיי האבן נישט קיין אחריות אויף די גאנצע וועלט. איז וואויל איז דער וואס זעט זיין טאטע האט א ריינע קלינע ביזנעס, ער איז א ערליכע ארנטליכע מענטש, יא לאז יענער, מען מוז, די וועלט דארף האבן די מענטשן, לאז יענער עס טון. דו טו, דו זיי א ראול מאדעל פאר דיינע קינדער, און דו דו האב א זיי א אפסטענדינג אינדיווידזשועל מיט א רעספעקטעבל דזשאב. הא? דו קענסט שוין אויך נישט, יא. איז אי אפשר לעולם בלא בסם ובלא בורסקי, דא זאגט ער עס אויף א אופן פון פשוט דא, דאס איז ווי יעדער פילט עס, יא ס'איז דא איינער וואס קען ארבעטן אין א פערפיום פעקטארי, איז דא איינער וואס קען ארבעטן אין א לעדער, די די וועג ווי מען מאכט לעדער, מען נעמט די הויט פון די בהמה און מען און מען און מען ווייקט עס, די גאנצע אפאר שטעט ארום שטינקט פון דעם, ס'דא געוויסע פלעצער, היינט קענסט גיין פלעצער אין מאראקא און אין גאנצע שטעט וואס רידזשענס וואס טוען אין דעם, ס'שמעקט פאר מייל, מען מאכט עס מיט צואה פון די ענזיימס ווי אזוי מען ארבעט עס איז מיט צואה פון בהמות און מיט מי רגליים, ס'איז א דיסגאסטינג סיטועשאן, און וועגן דעם זאגט ער אזוי, דו קענסט אהיים קומען ביינאכט, אדער האסטו געארבעט אין א פערפיום פעקטארי אדער האסטו געארבעט דארט, ביידע זענען נעסעסערי. איטס יור דעסיזשן. אי אפשר לעולם בלא בסם ובלא בורסקי, אשרי מי שאומנותו בסם ואוי לו למי שאומנותו בורסקי. אי אפשר לעולם בלא זכרים ובלא נקבות, אשרי מי שבניו זכרים ואוי לו למי שבניו נקבות. איז ביי אונז פלעגט מען זאגן אז די פראבלעם איז נישט אז ער האט מיידלעך, ער זאגט בניו, איז די אוי לו למי שבניו נקבות, איינער וואס זיינע זין זענען יא, בקיצור זיין זון זאל זיין א גברא, און יא, על כל פנים. איז ר' מאיר אומר לעולם ידון אדם לבנו אומנות נקיה וקלה ויבקש רחמים ממי שעושר ונכסים משלו, שאין עניות מן האומנות ואין עשירות מן האומנות און דאס קען יעדער איינער זען, ס'דא צוויי מענטשן אין די זעלבע אינדעסטרי, מענטשן מאכן געלט פון די נארישסטע זאכן, מענטשן זענען גרויסע ריזיגע דרייען זיך מיט היי ראלערס און זענען ריזיגע ריזיגע חובות. און אזוי די מציאות. און וועגן דעם איז איז זאלסט נישט נאכגיין עפעס וואס וועט דיך אויסזען וועט מאכן אסאך געלט, גיי צו וואס איז די די ערליכסטע גלייכסטע בעסטע זאך פאר דיך מיט דיין משפחה און מיט דיין אייבערשטער. אלא מי שהעושר שלו שנאמר לי הכסף ולי הזהב נאום השם צבאות. די געלט באלאנגט פארן אייבערשטן, ממילא האסטו נישט קיין שום סיבה פרובירן צו בייפעסן די סיסטעם און האבן עפעס א בעסערע ביזנעס. רבי שמעון אלעזר אומר אם ראיתי בימיך תניא רבי שמעון אלעזר אומר מימי לא ראיתי צבי קייץ, קייץ איז איינער וואס טריקנט אויס פירות פאר פרנסה, ער פלעגט אויסטריקענען פירות וואס זאל זיך קענען האלטן, זאל ווערן פארפוילט, נישטא קיין פרידזש, איז רוב פירות פלעגט מען, די וועג מען פלעגט הנאה האבן פון די פירות איז אויסגעטריקענטערהייט, וארי סבל, און א ארי וואס איז א שלעפט באקסעס, ושועל חנווני, הם מתפרנסין שלא בצער, זיי אלע האבן פרנסה געוואלדיג, והם לא ראו שם שם של קוני, מה אלו לא ראו שם שם מתפרנסין שלא בצער, שם שם של קוני, אני שם של בצער, שלא עשית מעשה געמאכט איז פרנסתו שנאמר עונותיכם אתי, איז וועגן אונזערע עבירות, וועגן דעם דארף מען זיך מוטשענען אזויפיל, אויב אבער אויב מ'וועט תשובה טון און מ'וועט לערנען אויף און מ'וועט לעבן אויף א ערליכע אופן, און מ'וועט לערנען אביסל מער, איז אין הכי נמי, די אמת איז ס'איז נישט נאר אלס חטא אדם הראשון, ס'האט, ער זאגט עס אלס א אימפליקעישן אויף יעדע מענטש, וועגן דעם אויך, א מענטש זאגט איך האב נישט קיין צייט צו לערנען, איך האב נישט קיין צייט צו דאווענען, איך דארף גיין ארבעטן, זאגט ער אים מאך זיך נאריש, ווייל דו דארפסט סייווי, נאכאמאל, ווען דו גייסט טון די גרויסע דיעל, ווען דו גייסט רופן די גרויסע לויער, גייסט דאך זאגן א קאפיטל תהלים פארדעם, איז ביסט דאך נישט, דו ווייסט דאך אז דו דארפסט צוקומען צום אייבערשטן, נאר וואס, נאר דו האסט נישט קיין צייט פאר די אייבערשטער יעדן טאג, מאכסט דיך משוגע, און פארקערט, וועסט דאווענען אביסל מער, וועסט לערנען אביסל מער, עס וועט דיך נאר ברענגען מער פרנסה. ר' נהוראי אומר, בעצם די פלאץ, די חלק לאזט מען איבער פאר די סיום נארמאל. זאלסט איבער לאזן פאר די סיום? ס'גייט זיכער זיין א סיום, כ'ווייס נאר נישט ווען. ס'גייט זיין א סיום. די פראבלעם איז אבער, אונז האבן נאך, אונז האבן נאך דריי בלאט אנהייב די מסכת, מ'קען יענץ איבערלאזן פאר די סיום. אבער ר' נהוראי אומר, מניח אני כל אומנות שבעולם. תניא ר' נהוראי אומר, מניח אני כל אומנות שבעולם, ואין מלמד את בני אלא תורה. שכל אומנות שבעולם אינן עומדות לו אלא בימי ילדותו. אבל בימי זקנותו הרי מוטל ברעב. איז בעצם, מ'דארף אפילו נישט טראכטן פון פיזיקל רעב. ס'מיינט פלעין פון מינינג. איינער וואס זיין גאנצע לעבן ריוואלווט אראונד זיין דזשאב, און אלעס וואס ער טוט, יעדע זאך וואס ער איז פראוד פון זיך איז רילעיטעד צו זיין דזשאב, איז די טאג די טאג וואס ער ריטייערט איז ער א מענטש פשוט מיט א קאמפליטלי וואויד מינינגלעס לעבן. ער האט נישט גאר האט נישט קיין שום דעפט אין זיין לעבן ביסיידס פאר יא אזוי ווי איינער ס'איז געווען א קאפל אין געוויסע קהילות האבן זיך גע'גט זענען געווען מיד עיטיס האבן זיי זיך גע'גט און איינער האט מיר געפרעגט משוגע וואס גט זיך זאגט ער איך האב מיטגעמאכט מיט איר זעכציג יאר איך מעג האבן אביסל מנוחה פרעג וואס האסטו נישט גע'גט זי זאגט ביז יעצט געווען קינדער אינדערהיים וואס איז פשט איז געווען קינדער אינדערהיים מיר געווען ביזי מיט די קינדער זאל נישט דארפן זיין ביזי איינער מיטן צווייטן אקעי איז נישטא קיין קינדער אינדערהיים איז די שאלה איז איז דיין מערידזש גענוג שטארק צו סוסטעינען ווען ס'איז נישטא קיין דיסטרעקשאנס האסטו איז דיין מערידזש מינינגפול גענוג אז דו קענסט האבן א גוטע מינינגפול לעבן, אן קיין נויז, אן קיין קינדער, אן קיין בילס, ס'איז גארנישט דא יעצט, ס'איז נאר ענק צוויי. דאס איז בעצם די שאלה וואס ער פרעגט פאר יעדעם איינעם בנוגע פרנסה. אויב דיין גאנצע מינינג אין דיין לעבן איז וויפיל געלט דו האסט געמאכט און וויפיל הצלחה אין דיין דזשאב און די אפס ענד דאונס, די פשט איז אז דיין לעבן איז וואויד עניטינג וואס האט נישט נוגע מיט דיין געלט, און וואס גייט געשען די טאג וואס דו ריטייערסט, און אפילו נישט, דו גייסט לעבן א גאנצע לעבן אויף זייער זייער אויף איין דיימענשאן. אבער עניטינג וואס איז מעבר צו דעם, און קיינער קערט נישט וועגן דיין געלט, מיענינג, מען קערט וועגן יעדער וויל דיין געלט, און מען גייט דיך כאפן אויב דו מאכסט געלט, און מען גייט דיך דראפן אויב דו האסט נישט קיין געלט, דאס איז עקזעקטלי די פוינט, וועגן דעם דארפסטו האבן, אויב דו האסט דעפט, אויב דו האסט עקשועל ריטשנעס אין דיין לעבן, דו האסט עקשועל מינינג אין דיין לעבן, האסט רוחניות אין דיין לעבן, איז דאס האלט א מענטש, דאס איז א מענטש ווערט עלטער, ס'טאטשט אים נישט. דאס זאגן חזל, די באקאנטע גמרא אז זקני עם הארץ כל דעת איז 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 דעתו משבשת עליהם, די עלטער עם הארץ ווערט איז איז ווערט ער מער משוגע, מצד שני א תלמיד חכם איז זיין לעבן ווערט רייכער, און די מציאות הדברים איז ווייל און ס'איז ממש סעד אסאך מאל טרעפסטו א אלטע עם הארץ איז איז ער וועט דיך פארציילן די פאליטיקס פון זיבעציג יאר צוריק וואס קיינער קערט נישט וועגן, ס'איז נישט אינטערעסאנט, זיינע זאכן וואס ער האט פארקויפט דעמאלטס קיינער זוכט נישט צו קויפן היינט, קיינער איז שוין נישט דארט היינט, און ס'איז פלעין נישט אינטערעסאנט, א תוכנ'דיגער מענטש, פארקערט, האט רייכע תוכן, האט מער לייף וויסדאם, האט מער תורה, האט מער איז דאס, איז ער פארקערט, ער ווערט מער און מער וועליובעל, דאס איז א פערספעקטיוו, דאס איז א שיפט אין פערספעקטיוו, איז דאס וואס ער זאגט, איז וועגן דעם שכל אומנות שבעולם אינה עומדת אלא בימי ילדותו, ובימי זקנותו, הרי מוטל ברעב, תורה אינה כן, עומדת לאדם בעת ילדותו, ונותנת לו אחרית ותקוה בעת זקנותו, זי געבט אים האופ און א פיוטשער, יא, דאס איז א מורא'דיגע זאך, עס געבט אים א פיוטשער און א האופ ווען ער איז אלט. יא, וועלכע וועלכע אלטע מענטש טראכט פון א פיוטשער? ער טראכט יא, א פיוטשער, יא, אבער ארי איז נישט אזוי. נישט אזוי אלט, דאנט ווארי. איז איז אבער די פיוטשער איז, די פיוטשער איז אז אז איינער וואס זיצט און לערנט איז האט תוכן יעדן טאג, און דאס געבט אים א פיוטשער בעת זקנותו. בעת ילדותו מה הוא אומר בקול השם יחליפו כוחי אל אבר כנשרים זקנותו מה הוא אומר עוד ינובון בשיבה ודשנים ורעננים ווי זיי זאלן פריש און פיל און פעט און און דאס איז די לעבן פון איינער וואס לעבט א רוחניות'דיגע תורה'דיגע לעבן הדרן עלך שערי יוחסין ס'איז געלערנט מסכת קידושין. געוואלדיג מורא'דיג ווער האט געגלייבט איך האב נישט געגלייבט. הא? זעסט אונז זעמער אפילו פרי. שטיין דא מיט דיר. על כל פנים, זאל מען ארייננעמען אלע זאכן וואס אונז האבן געלערנט.